bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo na boigo amarandia imegata seni Gen Soko TV tuchukumirana naye kera litkoria Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru na boigo komoterera nanche Deana Ndemo imegata seni Gen Soko TV. Mungu amefanya ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo ni Mungu amefanya, sio mimi. Mwanchumo ligareria Gen Soko TV oboroso obomugusi Eje Gen Soko TV oboroso bumugusi. Mwancho murigaria hisato chiabtokire hase obutkoboiga obotangania somotionyoiga oikomi na rimo mwaka oiga bwechiri bubere 25 nchenkuru kwa Clinton Ondigi na kwargandia senchira ya bene karanso kenkomanye haria ene kiwa sedi tukeriga wetraiga asemesa ya mayakuru Gen Soko chinsa isatumbu ya mona sawa choregeta seni kiago Gen Soko TV abigo hasebonsi bari bakubwati ayega kurwa wetra semitando yeito yekerero ya Facebook na YouTube no torebuna Gen Soko TV sangana intwe kurbono wika omwerio kurende tutaranyora senchira yobo ikiranu haya na senchira yoko ya chuta baba baibete mbasugurire tubuya sana omosae gosiro bogima bwaye babere go utia makweri asogokagirwa ko baba ibye bonge abo basi akego rina mukina bokira ngo soka ngo myiko butisi konga makunga pungu ekabu enyumba ya maronga 5 kugwa na kumutigero murendio ya Mochingo mensemo ya Nyankonge county ya Kisii. What is the hurry of celebration? Going to dance in Mombasa? Going to eat pilau? Igakuwa yereria hemero berio yogo chengere myaka 20 yekiameke egati ya baraiba ODM kwemurungania. Karibu sana mwancho murigaria bono tuguchaka na roboti rukubwatia enyumba ya maronga 5 yagendete kwagacho sensemo ya Nyankonge gutoke ward ya Kitutu Central bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii nigo yagwa emambieri tukuria rero abo asomontoyo mohore umurendi hatigerwa chingo machinti na nigagendete konyoro bubwenia kurengana na kirori nigo bono bakoerera enyumba yo nigo yagwa chinsa kianda chemambi tukuria rero asekera yarenge kwenekiwa kwagachwa hasebanyare ko babakora kiara engencho hamari bamange haberega kurokuru sensemo ya getari na goso asenyombe yo kubatekana no bwagacho bobe bwechipara hecho chitabwati amakarabati muri kitopeto el machini no arenga senseme yo robotirwa ya senjere wikirano abamenyi bensemo ya Nyankonge gutoka ime ward ya Kitutu Central County ya Kisii nigo baboka no muichano maiga nyumba ya maronga 5 yagendetse kwagachwa kugwa butukubwarera senseme yo anonga ase akorobe yawete yo naraire botuko cyange sadisa bono nguchuta bubukanka iwo motengecho kubuga isu dina atabubuka kuri kitoro ime dina iwo motengecho nkamenya kuigwa ebintu bigotonya guchia mabati mundu okoranga no muchango uri gotonya gucha mabati akego dina mukina bokira ngo soka ngo myiko buchisi konga makunga pungu ekabu nenyina bono mugoko guchasi chibundi echo charengo koremeremo aburi kuri igoro batabwateranti wasege korikyo asukore no murendo yomo awera na gutegura chingoma ekeragendrete konyoro bobwene asinyagitari nene ya Kisii Teaching and Referral ne bundinde nyombe konya nongo kora yawete nongo kore plaster ani goro no twarenge wake plaster kibundi twarenge more than 15 abantu boko mbarengo nabande n'abantu ba welding nje ntaka nengo agera nyasaye ya mone sengencho lingane lya korekanete
ndinyore tionde nigo liakorekana botuko ekera abantu baruro bari tokora egasi yare gwape ni mugaso ekera tororo kango bono na abange tobwate incharis gose tutairi moyo omuntu nari ngororo lakini narusi gumba murusi eri botuko bamwire nyagitari watchman naumiete nyagitari enda nturaenda aro tukomorora no akari nyagitari omuntu nonyumia noyomo lakini nyasaye namokonya bwene naende gento twari korera ng'a nechinyomba echi chimenyire kurumate na chiro chinabo chiari gocha koreta emechando emenene kiaira abantu mbaro lakini nyasaye bwanja nyomba etegueti gochimate mono yasinkia ogosinkia nonya yagua umuka gochimate nke nake yachikokuna enyomba ya mata asinini lakini tekereti bantu nanyana bo kurengana na kirori abo nigo bamochire obwagacho bwe para sensemeyo egento gekagire kwirira mali bagoso enyomba yo na kuyirira kurimera yana koro kidalinde ndeyons nenyomba na chaka wage plaster juice gata inje nanye chagete korunse otatiga bono mistake inje ngora rane ringa epare enjale metukuruguru bona kere pare yale mwa bono uri ore kore makamana go divert ya manche goche senyumbe bona amanja ale gweta senyumbe gweta amanja yamana go chama na go swamba kainse nyumba njengore ndali mancha na arare tete shida ko konye na bonko na koranga likarabati ndiro likoreta mache nyumba gotoku na gweta na nje na kwebori ngaki ekorobante niniretaye ekwagachurugura emacha yako genda gochie ase nyombe ekwagachu nyombe neche gotwara obugimo buya lakini bono nsinywa ikiaera na ale gotwara nguruchinde egento kende ngoteba ekero bari mepare eye tari nyombe yagachire gose bobe inga gose chibundi amache gako bo babeke likarabati korugetare rogoro likarabati amari bakorugetare korupara rogoro agoturumbo kari karabati babegeterire gagwa ito igoro likarabati libone likorenta amariba aswa enyombe yekwagachwe koroba asebono basabiro bwagacho buya bwa makarabati sensemeyo eri gokonya mariba taswa semeche yabo ugusaba nkoringa serikali etokonya likarabati amakarabati abekwe pare amange kwagachia egera gusuye amache takogenda elaini ya amache gusarie ebintu bya abantu bandi kwagachia igo ngeli twale go sabanga aba bakore mepara ba make sure nga ya manje bakonya divert gochia mbago chikania semechie ya abantu egento kiagerete korobe kagu na mache amariba igo bono nchina sabira serikali etokonye agende no enyambira asenge nchato chandi goika nande babegete likarwati emechime goika twachandekire kuripoteria Ensoko TV kuraiga county ya Kisii Njempe Fuel Machin tutikirita sengane yo mwanchu morigereria maega yenyombe yo ya maronga 5 yagendete kwagacho kugwa sensemeyo ya Nyankongo ase county yo ya Kisii mambi yerituko ria rero nigo bono hoyo ore neganga yo kurigia ekirugo kyobo jumbe asensemo ye bunge yo ya Kitutu Chache South Mheshimiwa Patrick Lumumba anyarako bakagotara ensemeyo na korwa hokoboria gochiase abobisa batendere tobwagachi ime county ya Kisii kwene kya chinyomba kwagacho chire hasenjire bwenrete ne birango biribiganirie ndenchire muyo chigotange mebasakano bune igasa matukari bosio kuruga ege kenyoro kya Nyankongo na chirega iga kerana gumna abantu baito banyore mechando building ere maga iga jatware mechando enseme moyagwa lakini ntate gotaba pole sana ase abanyene building yeye na ande sekenyoro lakini egente kiamna umuntu oyo morenge imeta umiet mono na ande ntate gwakera abanyakenyoro ikiagera mbabwata oyo moito bamwira nyagitari nande bangakikishire kwamba umugako uyu urigere buya n'abanyagitari igome cyane ndete go chakoba lakini nata kwera libagebi kovolia equerende department yose county fiscal planning ekia act ya 2019 ya county government act ya goteba muna mbabwenete go chabarigereria na kemijenge genderete kiana ateyu n'abanyakenyoro muna mbabwate tirichiko bakaira chi plan cyabo
chikarire rigune serikali ye county lakini mnamanyete ntubwate gento koroka inspectorate unit ya public works as a county government nabo abo bwende gutara barra noekere efloe kumuru ba advice chibundi cheito muna a mixture ye cement or concrete nechichuma chibwente ko bekororo igonta ko tebe abantu baito also ese kenyoro na ese constituency yeito koranche mwa ekeremo kwagache mjengo mneye ekeremo kogende e floor baada ya floor rangiria abo kusabe serikali kyandu bwate quantity surveyors ndubwate engineer ndubwate structural engineers ese county government barigereria egere babeke sayise gitabu kerike site egere ekereme chande koba bono mne investor ogote aya jena rangiria abo kusabe serikali bakabeke ikiara kyabeke bagatabetsita kibachitega iganye ke kubamna na ubata kolete egento koroka inspection yengia twaburia serikali na ngokorera magoso lakini ese kenyoro ndate goteba pole sana asaya abeire na ndemburia abaiburi baite kyani mate bono abana baitomba gendera tamatemu na barabu babekomuki egere banyago sokonya abaiburi babo igo pole sana ese kenyoro kyanyankongo kubaterende komotore na ande na kibotame ngotena keretora moige michando neba keni yonse na keba kwikatubwatira nemne kenyoro igo asanti sana na ande mimi nawatakia Jumamosi njema haya yametokea lakini ubuya ntubwati monto umia muno na ande ngakire abanyakenyoro na abantu barenge gaiga osokomye kyo mwako inyagitari ikina kinata tukumanya mna oyumia gaiga na inyagitari nare konyora mna tachiti nyagitari nje na icha negali nare kumwira nyagitari ikina kie abakambe bonda okoreka bari binyoro mbya muno musayomo niko bono hasiria hobugima bwaya maiga ya bande babere gotama abo bakagaire koiba ensa ya monenusu ya marogoba maiga ya barabu kumutigera chingoma osomonyene homochie hase omotwe imeye kenyoro kyanya meru hekioke gutoke sub county ye bunge ya Bwasiase county ya Kisii unagotumanya Murikito Dominic Onderi mukagoro ya mubo bibini gasaga nituna goyito n'abanyakenyero igorobotuko ensa ya monenusu ase kenyero kyanya meru nyansa keme nyamache bunge ya Bwasiase county ya Kisii ekerate metego tamana kubwatwa abwase abande babere batamete na komotiga bweka gakibate mete kuiba chingoko imeyenke yemo na bata goriteterisa bagaswa bakaigora bakaswa bagaita bakaigora muranguonde bakarusie chabikorume bakanda se gesumu gechingo ese chingo kachikorara bakabuneke buri bane ribache tokubuneke buri na ringi gwete nyombe sichingo nyombe kanyagere ngima na rinso aita gukura umwana ngawu na kumbe na likonya achire okwoigwa kingo kura ali ache takaburi nganti nini aganga matia yokora abaibi bachira lakini nabo yomabwate tu na baite tu lakini nanye no umwana ngawu namumisete lakini nda abanyakinyoro togosaba moto bwatisi yakora bane kinyoreke kyumye sekira so bwibi na anda abantu bagotubira na bichane bike abo babwate chingoro bagwenta kwande megondo bakore chikonda na barubu bari na tokorigi aba baibete mbasugurire tu ya sana oyole kuja kwito umwana wanakupi lakini nabwate tu aba muramba amokoretie gasi biya noyo barengenere nere mbagite bakamokorere gasi ingi ya sobo oyo omuburite nigo gusaba community policing ne serikali emurigi atoke aimokeri gwegetambo keruke bwenerete na rie kenyoreke kerasi kubo ibwere mukagiro ubo biniga mwagete monyeno mochi nyunda somotwe na komotigera chingoma korenda abanyakenyero bagaikirana komokonya yo mwabo asaba mwireta senya gitari na magaya gusagana mukagiro yuko bwatikana no bororo babwato bonge nachikumurika ngarura murabere bakumyoka kuchicha gete mwai kuri muina barenge babere nali namyo gatiyo yo monga mnyikyo yo monga ngamubwata arocharia kena mwate rocharia na ingine byoge enyundo ne abwata kanga kumutugura lakini naona mugometire nde baka abanyakenyero bagaika nchenga motiga abanyakenyero ngana nyagitari abanyakenyero abayimurunganire obuibwa abere bokomentekana asama tukabwangoiga ngekore boni gakiaretiro boba asebare abayina bwekere bacha nigo basoete nyumba bakanyora ubugumu obwatigarete bakanyora amabera aringe baketime bagasoka isiko bakebanga bagosoka baka nebichiko bakebanga gesona bakaragira bakaigota nande bakamaguru bagacha bakarusie bintu nyomba kibeti ikiuma ebintu ebinge baruse nyomba ebinde tutari konyara kumanya abaibi aba muna bagocha iga igo bagocha babwate kirenga gie chingoko nendagera tari ko basore nyomba aho bakoragira
baimukine chingoko chinde baira muna bono bachete mwendu yane igo bariye tobokima atigete nyomba abakanyura amabere nande bakaimukia obosi ne ching'ende chiri batigati bakaira na amaguta ye ching'eni nkanyora chingoko nchiye gesumume lakini ibere chirense njengarengera rina abana bakoraki baigorera barure sukuru ngatiga bono nkarangerie omwana ng'aki ninchungo more ng'akende chingoko china abana baigorera keracha akanyara chingoko chiachire bamenyi borogongo nigo basabire oborendi goting'igwa asaya iga abana aba banyura amarua agorogwechang'a chinyasore bagambi bangire gotubwatesia bagambi bonsi babere bamanyete amang'ana ayo twaribotiri twarosire ngokutore gekoera nkonyenyu tore na abana aba baito ase baikeire botuko bono oroche omonto ogoraire abanto isiko bari chingoko nchirara Gesumu kaito gochibeka maigaye ebikoro bitari bya butambe kubwaterania abasaye monase ngakiga yerusa niga baibori bonsi banyarko bagosanya ko bagukwanera abana babo rigo kyanania gosiria amagima asinchara ibuna echiga kuripoti ese nikiona nambaye mugiye Nsoko TV y'Inyoru Kenya meruke utokanyansa kie ward yabo getawe bunge abase county ya Kisii Reterani Dominic Onderi Nyabuto tugusikabusio mwanchumo rigereria endagira enyomba mo nebintu bie amateyamo nigo biasarigwa n'abantu batamanyiri hime yekenyoro ya Kendere ikegutoke sub location ya Getare ward ya Kyabonyoro ensemo ya bunge ya Burabwase county ya Nyamira butkobo gokera rero chingaki abanyanyimbo bachakiro botoki kwene kyaniki kerete kore kyo kwene kiwa korengana na kirori nigo bono bagotebanga ondetayo orengaroro ekero gosambwa kwechinyombe icho kwene getiwe nigo ayagocha maigaye amateyo yasamberitwe nyomba kunyara ko bakegotebekana nigekageire kumuito mumura we amateyo yabo asoko mo Kenya hoyo taranigwa goikira boniga ndeke una biriko kwikendera amangana nakakaba umwana gatuko kwete nyumba naenda bungire goja siko wana kara bungire goja siko serikali njachete ikara serikali yacha ikaruororo igakora uchunguzi yaye naende ikabwato mubiri uyu kairwa wana mubiri no uri mumbu babangita matangaje ko bakitariki Jumaine yaeta bamwe ni bikuria icyuma lakini gatuko mweri oye bona abana mbari school abana bandi barenga school bagategutigo bakuri school na baro bayikera matanga bona karawate bugo mweri oye tokonyoranga amatanga yagashukirwa naenda akagenda Jumaine eyigo chamambia acheko ni guri tukuria icyuma oyo korokwa oyo kweta korokupiripo ya gusire kanete akagenda mwamamu mwabakaragira keraragira kaira na gucha nyumba mwaye kaira na gucha nyumba mwaye abantu kurima ati nabo bamanyete nyumba mwabo nga nyumba ari mwari ya mambia karaburakia bakachikumuganyira nache kunyuna ne chai tatuka ekara tatuka bakarwa roba nambari bamwabo kanyamba mwete kisimi egere achiko bachachiri ekara bamwa kisimi achiko bachachiria abana barunko enda baringi chigasi bagatebanga kibana bete kabiri bakirwa kesimi banyora igere muteto ibintu bigo sare kabiro bintu kumanya na kibisare gete kyara mbutu kubigo korekana nekera bigo korekana butuko muna bona matoka ya ari sare geta nduga tuwaje teto kanyora matoka gwetensi butuko butuko na nyane umuriro yo muno gwokaga igatwanyorire umuriro gwoka butuko ngabona kororanga ibintu bigo koreka iga bigo koreka jinze cya butuko bantu bakororanga mbari nyombechi umujoyo obeji momani aige bintu bino bisarike tumujoyo tinkomanya nyomba ingikere nkene iriyo kindo isiko amatoke na sariketo umiti nero ni sariketo esababu bakororanga amangana yo umwana uyo ukukwa yo nakwete nto komanya ababono nto manye tinga inki yakogere ekirenge kega koreka ni kabiri iyo koranga amangana na ru mwana na chetaga sibwa ekara sibwa mbuka basi banete no mungi no manye no muchyo mwari ya tokonyoranga ekirenga kiaye bono muna gesare gitiga nto komanya abantu bageranga kero kende nigere ngana na bubakara mangana serikali yenja yakire njachete kurugitanga naenda serikali njacha bono muna naigwa narenga lakini naigure nge serikali njaikana ndi toskabusio mwanchumo
ya habara ibai gorobe kiama kia ODM nigo bagendete kwenyora sakongo maiga nsemo ya bara ibe kiama kyo kurwa se county ya Nairobi gwesokia na koraga humoroberio uyo gendete kwariganirwa ugo chengere myaka 20 ye kiama kyo hasaba gotebanga uyo kabiro marawe kiama kyo nyagosira Raila Odinga tarai gwa chinga kichisa ine chokorerwa muri kito Daniel Mwaga agotumanyia senchere bwikira ODM chungwa, ODM chungwa, ODM chungwa. Kangumu kama kuko tayari. Hegati ya barayi be kiama keregi ODM kuro ime nsemo ya Nairobi nigoli tukolero besokiri nakobaraga borore ebyara barayi bali be kiama ODM abo bagareta kwarigania emerobiri yo gochengera emyaka 20 ye kiama ODM bakora una Ruben Dolo uyo orengo morutu chinkundi ya taime yense na boigo oyo kabeiro mu bunge bwensemo ye bunge ya Makadara niga mochiburo rabara yabo asate burunga nonyera matuko taraera kuruo oyo kabeiro moraibwe kiame kyorera moro dinga gosiru bugima bwaye. Please, the ODM leaders who are there, let them be very careful. We are watching them. We are not going to allow such things to happen. Even a Muslim, they know. They do it after 40 days. What's the hurry? It's not even 20 days or 30 days. You see? That's why we are coming out. And I'm warning them. If they are going to play around, if they go on with what they are saying, they'll be going on to for celebration, they are not going to pass through Mtito Andei. Even in Mombasa, we have some kids there. We know. This thing cannot happen. 30 days, kama uko upande ya West Kenya, Waluya na Wajadhe, waga ni 30 days. Hata hiyo 30 days haijaisha. Munakimbia kufanya nini? Mufanye muone. Let him say, rest in peace. Munyakirebo obwe kiame kyo gya ODM imonyorogongo orwa Nairobi nigo nonye nigo airali bagerio kubolie menyego yonse gotenele bwali morioka eliokorwa libaga asebo cholio bokebore mutwe ese chingongo au chense ya Kenya. Ile ningependa kusema kama chama ya ODM, the top leadership wasimamishe kwa haraka sana mambo ya sherehe ya kwenye nepelekwa Mombasa. There is nothing to celebrate. Sai tunamon tuko na by elections zile ziko zinatungojea. The party should concentrate with the by elections in Kasipul, Ugunja, and here in Nairobi we have a by election of the MCA in Karibangi North. So tunasema sahi kwa sahi as the party tunataka ku celebrate tukisha shinda hizi viti za by elections. For now wawachane na mambo ya kwenda kucelebrate. There is nothing to celebrate. Our baba is not here with us, so there is nothing to celebrate. Tuta celebrate baada ya by elections, and whoever will insist that ataendelea na hiyo sherehe ya Mombasa, tutapatana omundu kumundu. Watajua vitu zimebadilika. Hatutaki mchezo kwa hii chama. Okwana ekero kyebikaribyo nigo igatia bare bali baikirana nsemejyo bamuganiri imwesiko mwabara Raila Odinga Ruto Odinga gwesokia teneni na kulone robo sibore ebwe kiame kyo bakongu each and everybody na sione hata stadium yenye naweza kule Mombasa wakimake celebration ya ODM sababu watu wote watakuja, wengi, na tunataka kuambia Ruth Odinga, wewe naona sasa wewe ndio unaona mbele, wewe shikilia pale, weka kamata njora watu wasikuje kwa hii chama tu kuanza kuharibu hii chama. Tuko nje, lakini unajua tegemeo ya Kenya ni hii chama hii ODM. Weka hapo njora, Madam Chairlady. Nairobi weka alia hapa kabisa. Naona kuna uchuruzi inaanza kufanywa hapa Nairobi. Watu wana land na style. Na nataka kumwambia Gumo arudie maneno yenye alisema juzi. Kuna watu walikuwa wanashika walikuwa ukishika tu trouser ya Raila na unapona. Alikuwa kama Yesu Kristo. Nonye nigo abarayibande korwa asaragongorwa Trans Nzoia abo bakaba ikane sebi karebyo nigo babagikeri bororo abarayibali abagotumeka emejegeyo ili kwegenderelia na wikirania magani yabo abanyene. Naitwa Mliro Kunikina wa Maria kutoka Trans Nzoia. Vile mheshimiwa amesema, sisi tulikuwa kwa waanzilishi wa chama cha ODM. Na chama cha ODM ni kama mtoto wetu. Ukiwa mzazi na umezaa mtoto, hakuna mzazi ambaye anakubali mtoto akufe. Kwa hivyo wakati huu tuko na uchungu, bado tunaomboleza kifo cha mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na wale ambao wanafanya mchezo kwa sababu wanataka kufaidika na pesa za ODM,
amatuka makemega yogusira kwaye muregwe kiama kirigia ODM Raila Amolo Odinga nigo bono ukonsa no gutindi kugenderete korerekana imeye kiama ekyogia ODM anene chingaki torochie bochorio boke urakorekana chinsemo ao imeye nse ya Kenya libo letu ligotekali neneneri ine ekiama ekyogia ODM ngeche kugendere korokyo bunyamasibwa yego gesiasa anene chinsemo chichimo yeko bachingo machaye chinne siasa egati yabo ensemo yebunge ya Magarini imeye county ya Kilifi ama ensemo yebunge ya Kasipul yego toka imeye county ya Homa Bay. Si hata shetani atashangaa. Nyinyi ni wakora zaidi ya shetani. Na wengine ni Waislamu. Na wanafanya mchezo. Mkoripota yake teseni Egen Soko TV kuruka igaso bakatakatifu mochi o Nairobi Eliataria nanche kwa Daniel Omwaga. Pepona murikito Daniel Omwaga na roboti rwa senchira yobo ikira ntoko skabusyo mwancho murigaria serikali nigerengete kubeka umukeboko chisukuru chobundi bosetifet sekira ensemo ebunge ya Kenya mrenjiremo yogosira ba Kenya konyora obomanyi obobora cheko bakonya gwetenendera eryogo chaka ebigwanda byabo boka abanyene anigo hagochia koenekia guikiranirwa ne serikali eyuere no kwegena abuna ebigwanda na bibirache gutumika gukinya uchumi yensi ya Kenya unagotumanyo murikito Vincent Monda. For Kenya to industrialize, we must foster and advance TVET. Ense yito ya Kenya asenga kientambe niko yabere ke gotwara liyanda ligo chake bigwande binge mono. Serikali yabere ke gosire birengereryo birya bikorolekana biragere Kenya yetenenere erosi ibintu byabo naenda sobonge. Kurende nyuma batarasira ebigwande ebyo netakira abantu banyora maegerio nabo igobo manyi. Ngwetera ekerengeke serikali yaretire gento bakoruka epara yebigwanda abwasetagete ebuchi chisukuru cha TVET kerensemo yebunge nabo igesegete nambenne y'abantu baswasi chisukuru echo eryokonyora maegerio. Kwetera maegerio aya abakenya nabo bagwetenera boka gocha mutwe. Dr. Soro mwabisa w'ichisukuru cha TVET kuruorogongo rwa Kisii na Nyamira. We have courses which are recognized by Kenya National Qualification Framework. And these qualifications zinakuwa found in TVET. They are recognized nationally and internationally. I want to speak to the members of the community that this qualification, kama ni certificate, unatoka certificate, unaenda diploma, then unaenda degree, and then unaenda masters, and then unaenda PhD. Amaoncholerio agosegeto bonge bwebigwanda imeyense naraganirie anene mono asinse ya rero umubaro w'abakenya otirire bakagoikoro chichi milioni 50 abwase nambe nene yaburiro chigasichi echo chikolenda amagimabo buno sora agoteba chi certificate cha TVET tali Kenya chimanyiroka. Watapewa certificate ni wataweza kuandikwa with international companies. Sisi company ya Kenya peke yake, hata even other international companies. And that is what TVET is doing. The Department of Technical Vocational Education and Training. Na serikali ya Uhuru Ruto nerongoteba yari igoro yebigwanda asichachenda shirinye babegete. Nyagosiro murayo Kenya Emilio Mwai Kibaki aso mwaka w'echiru 2053 nabwate kerenga kiamararo yo mwaka w'echiru 2030. Ekeroto goiko mwaka yo w'echiru 2030 enyoreto bwate chisemina maigerio yebirengo bigoro mono. That in every constituency in Kenya we shall have one TVET institution. And in every ward we shall have one vocational training center in the roadmap for TVET in Kenya, which is very clear. For us to industrialize, lazima tukuwe na watu who have hands-on TVET skills, which is for industry. Why is the government starting this? So that we produce money power. Money power ni watu wa kuproduce. Goikomo elio bwo mwaka oyo ministry y'ichisemi bakubotera namone kiombekeri kia Technical and Vocational Education and Training Authority TVET nerengete gukini omubaro gwa baroki wase chisukuru cha TVET korwa chiribu 500 goika milioni 2 egento yatebire ne para yokoboko kogo cha sobonge bwe bigwanda imeyense ya Kenya. Vincent Monda, Ensoko TV. Memono murikito Vincent Monda na roboti rwa senchira yobo ikirano togoskabosyo mwancho murgeria kiama ya Jubilee
ase kaunti ya Nyamira ni gobona sobwa mobaeso kire na kugendera kumwakire koko mokonyi bu muraibu kiamekio Dr. Fred Matiang'i ase bono basabiro mugusi kugendera gwesokia na kubwata chikura herigo cha kumwakira ekura asobochori bore bosio bagokwana himya Nyamira bakoragwa na Dr. Jane Komenda, Alice Chae, Isaac Atebe, Kennedy Masongo negati abande ni gobona bagendreire gusabegesa kukyo mugusi gwechamo na kumusira Dr. Fred Matiang'i asobochori bone bo mwaka bwechirubere 25 na ibere nabo igo niko baruro gosira uso basabire ogosiro kwa barwandira bebirogo byo bochorio boke bikagere kwene kiwase county yo ya Nyamira mono buna ogwaka ngambia mono buna Dr. Fred Matiang'i na etwekerogo kyobo deputy party leader ase party yeto ya Jubilee abangina na kimogo teba bono no komo nene mono na kitogo chigukwanira nga tiga abantu baito bakole egentu gekurukunga voter registration erego chigoto botokonya elinde eri Fred gago chigotenekero kegekyo go president 2027 onyore na litora amokonye totachieti ko register ndugo cha komokonya na ende gatugukwanira amangana yobomo bwo mugusi abantu bamintuga nko batebinga gakamuranje obwato mwabo obwato koboko mira ase gusiengima inyamira chire nyansiongo ekerenyo amona nyamaija nande tuatebire ngana ki bono igani gotogo chikobuka mambia tokaende tuakere abantu bali in the United Opposition chikura lakini nande ekiama yeito kia Jubilee ekikere ngamo amone byama biribinde bire in the opposition ntogenderete kurigereria nga agekogera bosaya sira robo tukimbororo nabo komanyanga ingoga kare omotingu omokongu ogochikwe we wanted the best to win ntori ko chikwanjere lionde nonyamba riba kakare batanga Fred tata ichako bole libantu bande chikura yaya tiga the best candidate ya win igona na kie kitwanjere tena ki nonya na abayiga baitu bari in the United Opposition korengana ne research yegenderete kokorwa gego chikuikara moeri yaria rende ntokoranga na kitoko koranga ngo ya weneire erinda guchikurecho agakora ntugwatu mu bisatu ko rusigeti iga atoe agakora chikura bana chiko chigwakwa na kiro chiko chikwachire Fred Okengo Matiang'i chinguru askania yuno mugusi eseonsi chama una Jubilee nene sane bwata abantu 7.1 million members bago chakwa Fred Matiang'i koboko umugusi na intwe tigatukwe sokie tubwate chikura eri ya kabiri tobwate voters card unabasai eri ya gatatu twelike unaba member ba Jubilee tobe amo toire Fred Matiang'i tomosoki kurugusiga agende isuko achikori gichikura na omata babono unandu chensi egendo twari gukwanira na mangana grassroots engagements as the Gen Zs ndubwate movement ekorupteled army yene movement yeri ekorenda Matiang'i what has ordered us for now egendo keriya tubwatire ndubwate chipa election and ndumata mangana IPC ebato tewe ase chiwodi chirichi chipa election chire bantu mbaranza ku register chikura igeto kanyete chipa election chiere to answer registration because by the end of December we will be reading countrywide egendo kende twari otebas the youths and the Gen Zs what we will start is the issue based campaigns chi campaign cheito ngakitogo chikochira dotu matuko habere oka aetire kuro Dr. Fred Matiang'i haigwe kirogo kyobokonyi buburaibu kiamagia Jubilee engana bangina kurwa sorongo rwagusiba esokire na kogokera itikoria rero ni gabaraia bangina kurwa chibunge kianda hamoni chuwodi 49 me county ya Kisii bakuragwa na baraibabo banyareko baba gwesokia na koenekia kosaba abagusi bonsi gwesokia bune nchiremo yogo chakobeka hemiroberio yoko taria hengana y'abantu kwerikia asekia mekyo ya Jubilee kubwata chikura na wege ibande nenchiremo yogo chakomosira Dr. Fred Matiang'i aseganga yaye yokoria hekergo kyobora ibwense ase chikura chire bosio kuriarere toikaga iga se Jubilee quarters main yet office no erega iga abangina bonse pina barangiri kuru ekere constituency baichega iga rero tukwanira mangana the way forward na kitoko kore campaign ya Fred Okengo Matiang'i ni Kisii County twamanya koranga constituency yo kabantu kianda tokonya twagenda kire ward twaleta naro kore ward yo moyo 45 wards
twarang'atia tochama twensi tukwanira asubwamo samareta ngoro kudavini kerubo kurusensi ward nchengo bakiramba yamana ase twaikire twabwatirane twabeiramo bona igo tutaete kubwatira n'abang'ina toligeri matiang'e ominto chikura because no twarorire ase ekerokero chigo sebana Jubiri Jubiri form matiani jabona ngo bakiramba yamana tutagete kwenda bono toligi bakomong'ino oli ole nyomba onye tabwatie kura tomobwatie kura baka abana bakorire form 4 akingo basaba onye tobwatie kura gendo obwatie kura. Wamama wako tayari kutafuta kura kwa sababu wameona Fred Okengo Matiang'i ndio anafaa kuwa rais wa nchi hii. Tumeona uongozi mwingi, lakini mahali tumefika wamama wamekubali ya kwamba Fred Okengo Matiang'i kutoka chama cha Jubilee apatiwe kura. Tunaomba wenzetu kwa heshima, jambo rahisi na jambo nzuri sana. Tunaheshimu wananchi wa Kenya, mupatieni Okengo Matiang'i kura awe rais wa nchi hii ili akomboe nchi hii ya Kenya. Vile mmeona imeharibika, wamama wamewachwa nyuma, mambo ya SHA imekuwa ngumu, mambo ya inua jamii imekaa ngumu. Ngange nene tutete gutara gusiengi rero buna tukora kuruga iga mambinya miratore togenda gusi tukore gusiengi ma togenda isuko togenda kinaro togenda everywhere korigeri kura Fred Okengo Matiang'i because egento omugakoyo oitokoro kungo urumunga Kenyatta ko ntene tokia maskana ande gente kia mono komwase epati amweta tunara sana igobona tia tungane buna bang'ina katika Kiss County engima tumaya gosoka isiko tuko pamoja tukusikabosio mwancho morigereria murabensi ya Kenya muskule Ruto ni gori tukoria rero haumerana na baraikuru asorgongo rwa Western Kenya ase nyumba enke yoborai oborai bwensa se county ya Kakamega asagendreire kuboria abarai abaiga bananchi kwene kebona kumubwate siabare nabo iga serikali yaye asogoikirania magendro no borai borobia ayo iyo yarenge ganga yaye amo no mweshimiwa Raila Odinga igati abarai baikirana kurwa se chinsemecho nigo barire eira yo guchoko mubwate siase sabari yaye yokori yoborai ase ntunde akabere asobachole bane bari bosio bu mwaka bwechiri bubere 2025. Na mimi nakuja hapa kila siku sio kwa sababu ya matembezi. Mimi nakuja hapa kwa sababu ya mipango na miradi ya maendeleo because tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mungu alase roho yake mahali pema peponi. Tulikubaliana na yeye ya kwamba siasa ya zamani ya chuki na ukabila na mambo ya migawanyiko na ubaguzi tufunje na tufungie katika kaburi la sahau, tuunganishe taifa zima la Kenya. Watu wote wasimame pamoja. Vile vile kazi zile zingine zote ambazo zinaendelea sehemu hii, mimi nimesema nitashirikiana na nyinyi. Tubadilishe Kakamega wakati tunabadilisha Kenya. Kitu mjue sasa, sisi tuko pamoja chini ya Mheshimiwa William. Sisi wote, si ndio? Vile mimi mnyinyi mmekuja hapa na tutakuwa hapo hapo. Sasa wale wa kuongea kwa matanga sijua atakuwa wanaongea nini. Tupunguze siasa ya fitina, tupunguze siasa ya kutukanana, tupunguze siasa ya chuki, tupunguze siasa ya kupaguana. We are all one big family of this region. This is the time for us to rally behind his leadership, rally behind the support he has extended. When we voted, we may not have given him all the votes. But now when he gives the figures here on the development projects he's giving, he has not shown any discrimination. He has come to say, I must develop Western Kenya and develop all parts of the country. Mwancho murigeria no mwerio bwa maya kurwa ensoko kurinda yakubwatia nkurwa sensemo ye chigosori.
Na kura sensemo ye chigosori murikito Daniel Omwaga niga komanya ritkoria ankyo nigo chigosori bere chintindi chechinkundi hegati yabagosori Mandonga bwense ya Tanzania amona Collins bwense ya Kenya barachigotia mana chinguru asensemo yende niga ntingana ye chingundi Sarah Cheng barachigotia mana chinguru na Feliza Mukagwa bwense ya Tanzania. Chinsase chio okomenania chinkundi nigo chikagire gotoroka ritkoria ankyo asibeno obyo kwegerera obunyangongo obwe ensengima ase chigosori chiri chia boxing chia World Boxing Foundation echio chirakorekana obutuko bwe ritkoria ankyo ase ensemeri yabasacha nigo Collins Nyakwata bwense ya Kenya arati amano oburito bwe chinkundi amono muruti chinkundi egiata korwense ya Tanzania Karem Madongo Mtukazi Korende asensemo y'abasubati asemina nebyo bya Boxing Foundation nigo omoruti chinkundi egiata ensengima omosubati Sarah Cheng bwense ya Kenya arachikama menia chinkundi Felisas Mukongwa bwense ya Tanzania ukwana ekero kiebikaro by'ugwasyolia ebyegwe ebyo nigo Madongo Mtukazi korwense ya Tanzania barutira namangana matindi amona Collins Nyakwata bwense ya Kenya igoro yoyo rachigosoro yonde na kumobimbi chinkundi cha maiso akero yesegie yo ritkoria ankyo hii ngumi sasa nilikuwa nimetea gatheri yangu kwa sababu naingia mitini naona hii ngumi itamfuata ndugu yangu hii ngumi baada Daniel Wanyonyi alikutana na Sugunyo. Sasa hii ngumi iliyokuja sasa hivi mfuata ndugu yangu inaitwa Sugunya. Hii ngumi imetoka kwa Osama bin Laden Pakistani. Hii Sugunya. Maana hiyo Sugunya kubonyeza tu inaanza kurukaruka. Unabonyeza unalala jumla na pambano imekwisha. Kwa hiyo kesho tuje tuangalie Sugunya inafanya kazi gani. Kama ukijua hapa hakuna mchezo. Wakijaluo tunasemanga chumi no my brother. Utajua ujui. Utaumana. Hiyo kujisifu hiyo ni hapo. Mimi yangu ni hapa. Hapo kujisifu. Nonyani go Sarah Acheng oyorekana gotwara ari kuba korende gwetera somoro kyoye nigo eireira yogo chia komoturunkania Felisas Mukungwa bwense ya Tanzania koria nkyo asate banga wikagendere kwegero bunyangongo bwaye ebwensengima. My soul. I'd like to call upon my coach to come and speak on my behalf. Thank you. Mundia wale wote wamealikwa leo kufanya hii event ya kesho ikuwe successful. Kwa upande yetu nikiongelelea juu ya Sarah ningesema ningewaisi mtokee wote mkuje mshangilie hii fight ya kesho na tumejiandaa vizuri. Sarah ako ready na alisema niwaambie kwamba hata wa let down. Kwa hivyo mtokee. Tunamjua Felicia ni mpinzani tunamheshimu. Kwa hivyo itakuwa mchezo mzuri, mtokee mwashangilie. Chigosari echo cha boxing choko ni chinkundi nigo chirakorekana ritkoria nkye chumapiri botuko gotakeransa ya moya Morogoba imeyense meri ya Hood Drive osamo bogani Redmond imbarabare ne barene ya Ngong Road ase oyo kabeiro muranchinkundie gyate nsengima Ruben Ndoro akagere gwikirana ase chigosari echo Ensoko TV chigosari n'abanyangongo egetiria nenche nkoro kwa Daniel Omwaga Mancho murigeria habwo no tuikiro mwerio bwa mayakoro ensoko chinsa isato mbiyamona soko sanga na intwe na boigo mbiyamona sabari kibaito bamangana bane kebunanko ya sangeri bara semambi yarenge entambe nchenkoro kwa Clinton Ndigi nyasaye ka wanchanande tuomirane ase embeo hasiri baga ria bambo atisia kuru ase studio ya kabere bakora wamo no Morisia Barnabas Ondari twara butkobya kendra kwego kya nemero beria kendra sembeo ya Ensoko TV. Desa dado